telah datang kepada Firaun dan tentera-tenteranya dan pengikutnya an-nuzur, peringatan. Peringatan disebutkan dalam bentuk jamak, yakni banyak kali peringatan disampaikan oleh Nabi Musa dan juga Nabi Harun kepada Firaun. Banyaknya peringatan yang disampaikan kepada Firaun oleh Nabi Musa menunjukkan betapa concernnya Allah Subhanahu wa taala untuk tidak mengadab umatnya, hambanya, melainkan diberi masa peluang yang cukup untuk mereka insaf. Sehingga dengan peluang yang cukup diberi, enggan untuk insaf, maka tak ada lagi untuk menghalang maksiat mereka kecuali dengan adab dan juga hukuman. Walaupun Allah berkuasa untuk menghukum hambanya walaupun dengan satu kesalahan, seperti kesilapan yang dilakukan oleh Nabi Adam alaihissalam, melakukan satu pelanggaran, makan makanan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka menerima hukuman untuk turun ke atas muka bumi ini. Walaupun tujuan hakikat Nabi Adam dicipta oleh Allah di atas muka bumi. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku jadikan di atas muka bumi ini khalifah. Namun asbab yang diberlakukan untuk turunnya Nabi Adam ke atas muka bumi ini setelah satu kesilapan untuk dia belajar. Dan kita semua belajar daripada kekhilafan dan kesilapan. Namun pada umat-umat setelah itu, sebelum Nabi Muhammad SAW, setelah Nabi Adam alaihissalam, para nabi diutus oleh Allah dengan membawa peringatan demi peringatan, mukjizat demi mukjizat. Allah Subhanahu wa taala hantarkan Nabi Musa dengan berbagai macam mukjizat. Di antaranya tongkat menjadi ular. Di antaranya tangannya masuk ke dalam kola lehernya kemudian mengeluarkan cahaya. Yang itu tidak mungkin seseorang tangannya akan mengeluarkan cahaya. Yang itu tidak terfikir bagi mereka bagaimana tongkat yang terbuat daripada kayu boleh bertukar menjadi ular. Dan itu secara hakiki berlaku. Di antaranya dihantarkan macam-macam hukuman oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Firaun dan kaumnya, hukuman sementara untuk mereka insaf. Dihantarkan kata, kutu, belalang, macam-macam. Setiap kali dihantarkan hal-hal yang seperti ini untuk mengingatkan kepada Firaun supaya insaf, Firaun mengatakan kepada Nabi Musa, wahai Musa, doalah kamu kepada Tuhan kamu supaya ini musibah diangkat. Kalau diangkat, kami akan beriman. Diangkat satu sekali, kufur juga. Dihantar kali yang kedua, sama juga cakap kepada Nabi Musa, minta kepada Allah supaya diangkat, kepada Tuhan kamu supaya diangkat ini musibah. Ketika dihantarkan kata, minta supaya diangkat, diangkatlah, maka bersihlah kata. Tak ada lagi. Kufur sekali lagi. Dihantarkan kutu, hingga tak buka makanan atau di setiap tempat ada semua itu. Macam mana nak hidup dengan cara seperti itu? Bagi tahu kepada Nabi Musa, hantarkan doa kepada Tuhan kamu supaya diangkat ini semua. Kalau diangkat kami beriman. Doalah Nabi Musa, diangkat oleh Allah, enggan juga untuk beriman. Dihantarkan lagi belalang. Ketika dihantarkan belalang pun mengatakan yang sama sampai 9 kali. Apa kurangnya orang kalau diberi ruang sekali, 2, 3, 3 pun sudah cukup. Ini sampai 9 kali turunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Firaun setiap kali mengatakan akan insaf, akan insaf, akan insaf. Tapi pada 9-9-nya tidak juga insaf. Ia menunjukkan bahwasanya ada sifat yang ada pada manusia adalah namanya inat, degil. Bila ia dimiliki oleh seseorang maka sukar untuk menerima kebenaran. Berlaku kepada Bani Israel juga. Ketika ditampakkan beberapa kebenaran yang ditunjuk oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kenabiannya, walaupun mereka sedar dan tahu, tapi mereka enggan untuk beriman.
Berlaku juga kepada kaum musyrikin yang mengatakan kepada Rasulullah, kalau kau benar Nabi, coba belah itu bulan jadi dua. Dibelah pun bulan jadi dua. Enggan juga untuk beriman. Ini degil. Degil ini puncanya daripada hati yang gelap. Hati yang dipenuhi dengan maksiat. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, maksudnya hadis itu, kalau orang itu berdosa, melakukan maksiat, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, maka akan diberi titik noda berwarna hitam pada hatinya. Semakin banyak maksiat dilakukan, hati itu menjadi gelap, hatta yaswaddal qalbu kulluh, sehingga hati menjadi gelap, hati menjadi hitam. Gambaran hati hitam bukan pada warna, tapi karena gelap atau hitam itu simbol kepada kejahilan, simbol kepada kebatilan, simbol kepada kekufuran. Oleh sebab itu Allah ketika menggambarkan tentang iman dengan nur, cahaya. Bila menggambarkan tentang kufur atau jahil dengan az-zulumat, kegelapan. Jadi digambarkan hati ini akan gelap, maksudnya akan kekal kepada kebatilannya, akan kekal kepada kejahilannya, akan kekal kepada kekufurannya, walaupun nampak di hadapan mata jelas keimanan dan juga kebenaran. Thumma qasad qulubuhum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah. Kemudian hati mereka menjadi keras setelah melihat bukti-bukti mukjizah-mukjizah nampak jelas. Tapi karena hatinya gelap, tak mau terima walaupun mata melihat kebenaran. Maka kerasnya hati ini boleh menjadi lebih keras daripada batu. Batu kadang-kadang memanculkan air. Nah, ini daripada air. Tapi hati kalau keras, tak akan terima kebenaran walaupun nampak kebenaran di hadapan mata. Oleh sebab itu, di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, khatamallahu ala qulubihim khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adzabun azim. Ditutup hatinya, khatamallahu ala qulubihim, tutup, khalas, tak boleh terima lagi kebenaran. Wal iyad billah. Semoga Allah lindungi kita daripada hati yang keras, ya rabbal alamin. Walihada Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan dalam kata-kata hikmahnya, ala inna lillahi fil ardi aniyah. Allah di atas muka bumi ini mempunyai bekas yang boleh menempatkan Allah. Apa itu bekasnya? Apa itu wadahnya? Ala wahyal qulub, hati. Dalam hal ini, bila dikatakan hati, ia tidak seperti bekas mangkok yang boleh meletakkan barang ada size-nya. Tapi maksudnya adalah pada ma'rifahnya. Karena letak ma'rifah pada hati seseorang. Ala wahya al-qulub, tempat yang boleh menempatkan Allah adalah hati. Maksudnya yang boleh mengenali Allah adalah hati manusia. Fa ahabbuha ilallah aslabuha wa araqquha wa asfaha. Hati yang paling disenangi dan dicintai oleh Allah ada 3 sifatnya. Yang pertama kuat, yang kedua bersih, yang ketiga lembut. Apa maksudnya hati kuat? As-salabuha fiddin, kuat dalam berpegang kepada agama. Asfaha fil yaqin, bersih pada keyakinan, tidak bercampur dengan keraguan-raguan. Wa araquha bil mu'minin, lembut maksudnya adalah mempunyai belas kasihan kepada orang-orang yang beriman. Ini hati yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala, pegangan agamanya kuat, keyakinannya bersih dan memiliki belas kasihan kepada orang-orang yang beriman. Maka dalam hal ini Fir'aun yang ditunjukkan mukjizah-mukjizah yang begitu banyak sebagaimana saya jelaskan tadi, enggan juga. Itulah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam ayat ini, katanya
Walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur, telah datang kepada Firaun peringatan demi peringatan, yang 9 dan seterusnya lah. Maksudnya banyak disampaikan peringatan. Apa tujuannya? Allah yumhil wala yuhmil. Allah memberi ruang bila nak balik, bila nak insaf. Ditegur beberapa kali dengan beberapa musibah tadi untuk sedar, enggan juga. Ketika dalam keadaan enggan untuk sedar, setelah sekian banyak peringatan diberikan, maka tak ada lagi hukuman selain daripada dihukum secara menyeluruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadzabu bi ayatina kulliha. Firaun dan tentunya serta pengikutnya mendustakan semua ayat-ayat kami yang saya jelaskan tadilah. Fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir, maka kami ambil, kami binasakan Firaun dan semua tanpa tertinggal atau tersisa sedikit pun. An bakrati abihim, katanya dia hancurkan semua. Ketika dia mengejar kepada Nabi Musa alaihissalam sampai ke Laut Merah, kemudian Allah perintahkan kepada Nabi Musa untuk pukul lautan itu dengan tongkat, maka terbelahlah lautan itu. Kullu firqin kattaudil azim. Itu lautan pukul terbelah menjadi dua macamnya. Membuat satu lorong. Dikatakan, ada mengatakan lorong yang terbelah daripada belahan air itu ada 12. Karena Bani Israel ada 12 kabilah. Masing-masing kabilah lalu di lorong sendiri. Ya salam. Ini bukan satu lorong, 12 lorong. Banyak, tepi pantai itu dipenuhi dengan Bani Israel yang diselamatkan oleh Allah bersama dengan Nabi Musa. Terbelah menjadi sekian lorong, maka masing-masing lalu di lorongnya, bermakna waktu itu ketika berjalan masing-masing ada pemimpin ketua kabilahnya. Di perjalanan tidak cukup hanya laut itu terbelah menjadi dua seperti ini. Allah hantarkan angin untuk mengeringkan pasir di dasar laut. Jadi ketika berjalan tak becek, supaya mudah orang nak jalan. yakni segala kemudahan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu berlaku depan mata, disaksikan oleh Bani Israel. Di perjalanan mereka bertanya kepada Nabi Musa, wahai Musa, betul ke kawan-kawan kami yang lain tu selamat juga ikut bersama dengan kami? Yani satu kabilah lalu kat sini, satu kabilah lalu kat sini. Nak pastikan itu. Yang lalu kat sini apa nak pasti? Yang lain dah jalan ke belum? Itu antara lorong dengan lorong itu terpisah dengan air juga. Air itu sifatnya kan namanya, mana air boleh dipisah tanpa ada pendinding? Kalau nak pisahkan air mesti letakkan pendinding lah. Itu kalau kita tengok negara yang nak memperluas tanahnya untuk dibangun rumah, ya kan, dia bubuh pasir supaya air tak pergi ke situ, tambah sampai pasir pun habis ya. Ini tanpa ada penghalang. Ada penghalangnya. Apa penghalangnya? Kun fayakun. Allah bagi tahu kepada air itu terbelah-belah, dia pun patuh juga ikutnya. Diberi tingkap daripada lorong satu yang terpisah dengan air, itu air menjulang tinggi setinggi dalamnya lautan, bagi tingkap. Nampak, oh kawan dia di sebelah sana, kawan di sana. Bagaimana boleh ada tingkap antara air? Subhanallah Khaliq subhanahu wa ta'ala. Sampailah menyeberangi, akan dipukul lautan itu balik oleh Nabi Musa karena melihat Firaun sedang mengejar. Firaun ketika melihat air terbelah menjadi sekian lorong itu terkejut juga. Maka dia pun tak mau kalah juga. Nanti aku punya kaum tengok ini terkejut juga. Oh, tengok itu lautan terbelah. Sebab aku yang belah. Aku yang belah. Engkau tenggelam di dalam, engkau yang belah. Nak menipu kepada kaumnya. Kita kejar. Kejar. Sampai Nabi Musa lepas
bersama dengan Bani Israel, akan dipukul oleh Nabi Musa itu lautan supaya menyatu balik, supaya tak terkena, supaya tak terperangkap dengan Firaun yang mengejar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faturkil bahra rahwan innahum jundum mughraqun." Hai Musa, biarkan. Jangan pukul itu lautan, biarkan dulu. Seperti aku yang suruh engkau pukul itu lautan untuk terbelah, tunggu perintah aku juga kepada engkau untuk pukul supaya menyantum. Jangan pukul sendiri. Itu engkau tadi pukul itu terbelah, aku yang suruh. Sekarang kali ini nak pukul balik supaya menyatu, tunggu aku suruh. Nabi Musa sudah sampai ke pantai depan, Firaun sudah dekat situ. Itu sebab Nabi Musa terburu-buru nak pukul. Yang Maha Kuasa menentukan bila akan mencantum balik itu air. Sudah sampai itu tentera Firaun yang last sekali dah masuk ke dalam. Betapa banyak itu tentera waktu itu. Allah. Boleh sepanjang itu tuh tentera itu. Semua dah masuk, baru diperintahkan untuk dipukul. Habis. Dalam keadaan ombak yang dahsyat seperti itu, baru Firaun mengatakan, aku beriman kepada Tuhan yang disembah oleh Bani Israel. Loh, semalam kata awak, ana rabbukumul a'la. Awak kata, kami Tuhan yang tertinggi. Semalam tadi awak kata, ini lautan terbelah sebab aku yang belah doang. Ujung-ujung sekali juga mengatakan, aku beriman kepada zat yang disembah oleh Bani Israel. Al-an, sekarang baru engkau nak beriman, kata Allah SWT. Setelah peluang aku bagi banyak kali kepada engkau. Kadzabu biayatina kulliha fa'akhadnahum akhda azizin muqtadir. Allah Maha berkuasa untuk menghukum hamba-hambanya yang degil. Kisah ini dicerita oleh Allah. Kaum Ad, kaum Thamud, Fir'aun dan Al-Mu'tafikah, kaumnya Nabi Lut, diceritakan oleh Allah untuk menegur orang-orang kafir Quraisy dan mengingatkan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Jika yang terjadi sebelum ini daripada umat-umat yang terdahulu karena degil, karena kufur, karena ingkar dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala, akuffarukum khairum min ulaikum? Yani, hai orang-orang kafir, hai orang Quraisy, adakah kamu menyangka orang-orang yang terdahulu yang ingkar dan kami hukum dan kami binasakan mereka disebabkan ingkarnya mereka, sementara kamu punya sifat yang sama dengan mereka, ingkar kepada Nabi yang aku utus kepada engkau? Apa yang menyebabkan engkau menyangka engkau selamat daripada hukuman aku, sementara sebelum engkau orang yang punya perangai seperti engkau aku sudah adab? Adakah engkau merasa selamat daripada hukuman aku? Apa yang menyebabkan engkau boleh menilai diri kamu akan selamat daripada azabnya Allah Subhanahu wa taala, sementara sebelum kamu yang punya perangai seperti kamu kufur, diazab juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Akuffarukum khairum min ulaikum? Ini orang-orang kafir kamu ini lebih baik daripada orang-orang kafir yang terdahulu, sehingga orang kafir dahulu saja yang diadab, kamu tidak? Apa yang menyebabkan kamu berfikir untuk tidak kena adab sementara perbuatan kamu sama dengan mereka? Am lakum bara'atun fiz zubur? Atau kamu sudah ada agreement dengan Allah Subhanahu wa taala wala dengan malaikat bahwasanya sudah dicatat ini orang-orang kafir Quraisy adalah golongan orang yang tidak mungkin diadab walaupun degil, walaupun kufur. Adakah kamu punya bukti seperti itu? Bebas daripada hukuman, tak boleh disentuh oleh hukum. Adakah seperti itu perangai kamu? Akuffarukum khairum min ulaikum am lakum bara'atun fiz zubur am yaquluna nahnu jami'un muntasir? Atau kamu duk fikir nahnu jami'un muntasir, kita kuat, kita banyak pengikut, kita ada power, kita ada nuklear, kita ada drone, kita ada pesawat tanpa awak, kita ada remote, kita ada AI, wala kita ada apa ya Allah, apa saja. Am yaquluna, apa perbezaan dulu dengan sekarang dalam sifat arogan? Bezanya zaman dan kata-kata. Tapi untuk melihat dirinya kuat, dirinya perkasa,
Sebelum golongan sekarang pun juga kaumnya Nabi Hud, kaum Ad pun cakap macam tu, kaum Saleh pun cakap macam tu. Ya kan? Fir'aun dengan tenteranya, fatawalla biruknihi. Dia arogan, sombong dengan ketenteraannya. Nak tunjuk dia berkuasa macam zaman kita sekarang inilah. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Adakah mereka orang-orang kafir Quraisy menyangka dan mengatakan kita orang yang kuat dan pasti akan menang karena jumlah, karena kekuasaan? Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Yang arogan dengan sombong tadi itu, dengan ketenteraannya, dengan kekuatannya, dengan apa yang mereka miliki, sayuhzam, akan kalah dan akan lari. Ayat ini ketika turun, Sayyidina Umar berpikir, ayat ini kan turun di Mekah. Ketika Allah mengatakan kekuatan mereka ini akan kocar-kacir dan lari serta kalah, Sayyidina Umar terpikir yang dimaksudkan kekuatan ini kekuatan siapa? Yang akan lari ini yang mana? Kita dalam posisi lemah, kita punya jumlah sedikit, kita tidak dalam kondisi perang. Jadi yang dimaksudkan oleh Allah ini mereka akan kalah dan lari bertempiaran ini, siapa yang dimaksudkan? Sampailah berlaku peperangan Badar. Ketika peperangan Badar berlaku dan kemenangan diraih oleh kaum muslimin dan kaum musyrikin lari bertempiaran waktu itu, maka Sayyidina Umar mengatakan, mendengar Rasulullah membaca, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Masa itu Nabi tengah salat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, katanya, ya Rabb, dalam peperangan Badar lah waktu itu, kata baginda Rasulullah, ya Rabb, kali ini kalau umat ini dibinasakan, terbunuh dalam perangan ini, tak ada lagi yang akan tak ada lagi orang beriman yang akan menyembah Engkau kalau semuanya sampai dibinasakan. Maksudnya tolong beri kepada kami kemenangan. Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kemenangan, dihantarkan malaikat yang akhirnya peperangan Badar itu dimenangi oleh kaum al-muslimin. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Dimenangi peperangan itu kalau muslimin dan kaum musyrikin lari bertempiaran. Ia menjadi satu hakikat pada peperangan Badar, walaupun ayatnya berlaku sekian tahun sebelum berlaku peperangan Badar. Nabi ketika keluar daripada kemah mengatakan sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Barulah Sayyidina Umar menyadari, ayat yang dulu aku tanya itu tentang kalahnya kelompok yang besar dan akan lari bertempiaran. Oh, maksudnya kali inilah. Berapa tahun ayat itu turun dan terjadinya berapa tahun kemudian. Macam itu juga apa yang Allah firmankan kepada Nabi Muhammad untuk kita yakini percayai, walaupun itu belum terjadi, tapi pasti akan terjadi. Apa yang Allah Subhanahu wa taala janjikan? Allah janjikan kalau agama Islam akan nampak di mana-mana. Allah janjikan kalau Islam akan menang. Allah janjikan kalau agama Islam akan menjadi zahir. Allah janjikan kalau umat Islam akan memiliki kekuatan. Sekarang umat Islam banyak tapi tak boleh buat apa-apa. Sekarang umat Islam itu sekian, mungkin nomor 2 terbanyak setelah agama Kristen. Tak boleh buat apa terhadap apa berlaku pada kaum muslimin dekat Gaza contohnya. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Masa saja. Seperti Sayyidina Umar tertanya-tanya masa itu apa maksud ayat ini, realitinya berlaku beberapa tahun kemudian, sama juga. Hanya masa saja kita tak tahu. Tapi janji Allah pasti akan ditepati oleh Allah Subhanahu wa taala. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirin 'alal haqq la yadhurruhum man nawa'ahum hatta yudhhirahu Allah aw ayatiya amruh. Sentiasa umatku berada dalam kebenaran dan kemenangan dan tetap akan memihak kepada kebenaran walaupun sekian ramai umat akan menghalang ataupun menguburkan kebenaran tersebut. Kebenaran itu akan tampak sehingga datang perintah dari Allah Subhanahu wa taala, maknanya sampai hari kiamat. Sentiasa ada. Ya salam, berapa ramai Firaun, berapa tahun Firaun itu melakukan kekejaman pembunuhan.
bertahun-tahun sampai diutusnya Nabi Musa. Diutusnya Nabi Musa saja sudah berapa tahun itu untuk menyelamatkan Bani Israel. Paham dong? Sebelum Nabi Musa diutus, dah kejam dah. Dia ada sistem. Tahun ini, bayi yang lahir pada tahun ini semuanya bantai. Tahun depan, biarkan hidup. Dia pikir juga, kalau semua dibantai, nanti yang akan kerja jadi hamba sahaya, nak tolong aku punya project ini macam mana? Dia tak bergantung dengan bangsa-bangsanya Firaun, dia bergantung dengan hamba sahaya daripada Bani Israel. Buat keputusan, tahun ini bunuh, tahun depan biarkan hidup. Nabi Musa lahir pada tahun keputusan ketika dibunuh. Nabi Harun lahir pada tahun yang tidak dibunuh. Jadi oleh sebab itu yang diselamatkan itu adalah cerita tentang keselamatan kepada Nabi Musa, bukan kepada Nabi Harun, sebab dia lahir di tahun yang tidak dibunuh. Bani Israel yang lahir pada tahun-tahun yang tidak dibunuh, bila dewasa akan menjadi hamba sahaya kepada Firaun. Ya, berapa tahun kekejaman itu berlaku kepada Firaun? Sebelum adanya Nabi Musa lagi, sebelum lahirnya Nabi Musa. Bani Israel ditindas oleh Firaun sebelum Nabi Musa lahir. Paham dong? Ini sekarang yang berlaku sekarang tahun berapa? Tahun 40 lebih atau 50 lebih. Mungkin sekarang sudah 70 tahun. Kekejamannya dilakukan kepada kaum muslimin di Palestina. Ya. Inna kulla khalaqnahu biqadar. Ada masanya semua. Firaun punya kezaliman, ada masa. Kaum Ad punya kezaliman, ada masa. Kaum Samud punya kezaliman, ada masa. Tiba masanya, la kaum Ad, wala Samud, wala Mu'tafika, wala Aika, wala Tubba, wala Firaun. Habis. Tunggu masa saja. Janji Allah Subhanahu wa taala pasti akan ditepati. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu mau'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Sudah di dunia mereka akan kalah dan lari bertempiaran, di akhirat nanti lebih teruk dan lebih dahsyat hukumannya. Bal as-sa'atu mau'iduhum. Janji hukuman yang sebenar kepada mereka bukan ketika di dunia kalah dalam perang, bukan hanya di dunia dengan musibah yang menimpa kepada mereka, bal as-sa'atu mau'iduhum. Nanti di hari kiamat lebih teruk lagi. Adha wa amar, yang lebih dahsyat dan lebih pedih. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Sesungguhnya orang-orang mujrim, baik itu daripada kalangan kaum musyrikin Quraisy dan lain-lainnya, termasuk umat-umatnya terdahulu, fi dhalal, dalam keadaan sesat, wa su'ur, dalam keadaan ragu-ragu dalam iman mereka. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Mereka akan berhadapan dengan satu azab, yushab, diheret. Macam mana diheret? Ala wujuhihim, dengan wajah mereka, mukanya itu yang kena heret di bawah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ketika ditanya, ya Rasulullah, adakah di hari kiamat nanti manusia akan dibangkitkan oleh Allah dan berjalan dengan mukanya, maksudnya mukanya di tempat kaki, kakinya ada di atas. Sementara kalau di atas muka bumi ini orang berjalan dengan kaki, muka di atas. Kalau di akhirat nanti orang akan berlaku demikian ke? Yani mukanya di bawah, di tempat kakinya. Macam mana nak berjalan dengan muka di bawah? Baginda menjawab, yang menjadikan kaki berjalan di bawah dan juga kepala berada di atas, berkuasa juga untuk membalikkan keadaan muka ada di bawah, kaki berada di atas. Yang menjadikan kaki berjalan Allah Subhanahu wa taala, yang menjadikan muka di atas Allah taala, yang boleh merubah muka di bawah juga Allah Subhanahu wa taala, yang berubah kaki di atas juga Allah Subhanahu wa taala. Tak ada siapa boleh menghalang Allah Subhanahu wa taala pada perbuatannya. Yauma yushabun fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Rasa ini adab
neraka Saqar.